Attakode moida minga, name dake gisik nange knatimrikbo. Atta kg-sa ra·e kate, ineming aganode English-cha mai dake aganawana? 1 kg moida running. Atta kg-sa ra·e kate, ineming ong·gen, A·chikkuchade. Oi pagol, na·an English man·bea, angnaba English ki golok epbida. English man·jaoba jawarangni onnik chonik dakako man·beari. Nang·gita dake English ki on·kan aganpan bang·preta. Inan da·ode anga English coaching kulina am·ongjokba. Napi rimbo, bilsio 200-han ra·rinoba. Nama mingdi nugudi. Class a basakoni a·bachengnawa? Class-de knaloni a·bachengnawa. Ready hajok gimikan. Lekka tekka ra·bana nangjawa. Jakrara iba ribo. Angade English coaching class iangna mohane, salgimik ong·ba naba donga ichan. Ma dakanaha, da·oa English ki nam·onga buranggimin. Ma dakanaha gnok, chawari demisikranga A·chikku man·ararako jikgipa sigipa rimba tokonganani. Angni English-cha golpona man·janan jawarang kading stekonga. Da·ode angaba English coaching napeha, English raprape dongsognok. Chikna cha·na mangmangba English man·srangjaode, manderangba mikchep mikchep dakari dakbebean. Ina minga demechik depanterangba A·chikku man·ararako rimbongama. Iko chanchiha angade English coaching napnaba iba pil·arongjokba. Anga mangmang English man·jokode, chawari demechikrangni rimbagipakoba do·ga cholo nisuariha raprapsoaignok. An·tang English man·jaode, jawako pi·time on·etoba tol·e tol·e pi·e on·ariaha. Inan an·tangba English coaching napjokaha, jawarangni seng·a dakakoba ninawaniming da·ode nape nisrangna am·arongjok. A few moments later. Welcome to our and my English coaching. This English coaching is mine, but knowledge is yours. Class-de a·bachengetarina-jok. Meaning-rangko mingsa mingsa dake aganechengna, name dake knarikrimbo. Angade mande a·gital ong·eming darangkoba ma·sia dongjanggipako English-cha aganetgnok. I am new gender. I don't know everyone. New gender nudian mande a·gitalko miksonga. Haijokma? New gender mande a·gital, new gender mande a·gital. I don't know everyone. New gender mande a·gital. Man·a inaode, new gender-kode. Brangako English-cha mai mingana? Missing. Iade important hane, name dake gisik nange knatimrikrimbo. Kattani katta nong A·chikku man·gijagipa biapo brangode mai dake agangenna? I am missing which Tura Road. A·chikkucha pi·etode, angade brang ong·jok, Turaona bagita rama ine ong·nawa. O mastel, attako English-cha mai mingaminghai? Chingade chawari gital bapa attararako cha·na marongana. Attakode moida minga, name dake gisik nange knatimrikbo. Atta kg-sa ra·e kate, ineming aganode English-cha mai dake aganawana? 1 kg moida running. Atta kg-sa ra·e kate, ineming ong·gen, A·chikkuchade. Gumin dakoa English-cha badini minga mastel. Chingade nokimikin gumin dararako cha·na namnika. Bebe gita ambinu chawari A·chikku man·gijako man·bajokode agana nangnawaba. Gumin dakode ian Harry Potter-an mingaia. Nong film-rangoba nikonggen basakobade Harry Potter film-ko. Da·al nadi ong·ainajokba ia. Angade miba okkri ong·ahajok. Nangchongmotgipa English-rangan bang·a rongahani, knalo iba taibo. Nong nokchaengeba A·chikko golpo rimnabene. Nokchaengeming A·chikko golpoa dakode nongde sam ringeming sa namdaldal mising che·ta gita dakarinajok. Angni je English ski·atakode nongde gualpilarinajok. Na·a chingni mastelde ga·de ga·sumanchamo? English man·chade ku·tangku gita dake aganna man·pilaha. A·chikkocha golponabejokna, mastelni aganetako na·a knajani. Our master is English. Wow. Yes. Tomorrow, me, you, come same again. Okay? You waiting side my coming. Okay? Nongkode salgimikha class ong·ani. Angade seng·gnang sokba nokon niha. 1 kg moida running. I am hungry. Ma·ku indike agana? English coaching ra·a misikana, English soracha agana dakpurana an. Agana nangakua, Garocha aganboda. Angade nidik bongjokne. Ayao, Garo golpona aganjongana nohaning. Chingni mastel aganetako nikja. Garocha golponabeneming. English man·ba gitorangoba indi rakchukon sku sa·dikade. Bacha English-ba man·awa, bani maiba daknawa indike dakariode. Atta ra·e kati niha nang·ko English-cha agan omdi. Attako English-cha moida mingana. Inaha nang·ko 1 kg moida running ine aganetong amingdi. Ikoba an·tangha Garocha agane on·pila nangan sku sa·dikahadi. 24 hours later. Today, my second day English coaching, your knowledge. Nong chawari A·chikko man·gijako matchumui ra·ekan aganode, English-cha mai dake aganawana? Shake the cow and bring. Matchumui ra·ebo. Ia angni aganetgipa syntax-tode matchu bimako miksonga. Indiming nongba matchu bipako agana ong·ode dingtang dake agana man·awa. Shake the cowboy and bring. Matchu bipako mui ra·e ine minggen. Ma·siachok, shake the cowboy and bring. Muako shake mingadia. Angko Turaona salbo, inode English-cha badine aganawa? Angko Turaona salbo, inode. Pull me to Tura. Pull means sala. Hai jokma? Forever inoa badin ong·ana mastel. Angade ikoba haina sikamde. Forever inode chibimaona. Rivalko da·onaba haigujani ong·a. Rival-a chibimako rival mingai. Anga songrigipa mande inode English-cha badine aganawana? Kattani katta, na·a gital mande ong·ode saoba nang·ko sing·gen. Inode badine aganchakgen? I am village working, new gender. Anga songrigipa agital mande ineming ong·gen. Ma·sijok? De, English coaching class-de matchotjokne, sanggipinode ibanabejok. 200-nide ian da·al matchotjok. 200-ni bilsi saha ra·na aganamingde na·a. Da·o anti sarangde ra·kuboda. Man·jawajok, ka·sapae. Nong an·tangtangan mobile jakkaleming hai ong·naoba. 200-ni recharge ka·o baita sal jakkalna man·a.